Se laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv nyei. Mbuo duqv buatc jaax-youz oc, maaih dauh njaaux doic taux ninh zueiz jienv nor mbuo, ninh yaac kuh yiem nyei oc, hnyouv yaac njien-youh nyei, mbuo yaac caux jienv hneiv oc, dorh jiex. Se hnangv haaix yaac longx nyei. Mbuo a'hnoi mbuo mienh muoz-doic maaih yietc i norm cing-jaa yinh mbuo duqv mingh liuz oc, maaih deix mingh norm, maaih deix mingh i norm. Se duqv zoux ziangx nzengc tengx ninh mbuo ziangh mienh zoux cing-jaa nyei jauv, zoux sung zoux ziangx naaiv longx haic. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic nyei, dongh mbuo duqv maaih deix mbuo qiemx zuqc mingh dieh norm dorngx mv baac weic norm cing-jaa mbuo haih mingh aqv. Jienv nyei bun mbuo nyungc mbuo haih yiem njiec daaih. Yaac buatc mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc, yie hnamv daaih ba'hnoi mv gaengh taux, ba'hnoi nor titv wuov zoux cing-jaa wuov, haiz maaih deix mienh muoz-doic gorngv mv nzunc yie zuqc zorng haaix nyungc ni, duqv haaix nyungc lui-houx ni, aqv zuqc mingh haaix norm laanh maaiz cingx daaih nzueic. O, gengh muangx daaih jienv nyei nyungc. A'hnoi mingh taux jiex norm yaac buatc maaih ziex dauh gengh zorng duqv nzueic nyei oc. Gengh buatc zungv zieqv maiv duqv zorng daaih nyungc. Aengx njiec taux ndiev norm ga'laaic maiv nangc hnangv naaic, ndiev norm yaac buatc nzueic fih hnangv zorng daaih oc. Gengh nzueic haic, mbuo mienh muoz-doic zorng sin zorng duqv nzueic nyei. Gengh longx haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Mv baac ih hnoi mbuo taan deix Tin-Hungh nyei waac fih hnangv nyei, mbuo gorngv taux cing-jaa yinh nyei waac, beiv Ziouv Yesu daaih bun mbuo hiuv duqv taux gorngv maaih ziangh hoc mbuo mingh cing-jaa yinh naaic, mbuo hnangv haaix nor zorng, mbuo baamh mienh nyei, mbuo baamh mienh nyei cing-jaa yinh mbuo hnangv haaix nor zorng. Yie ih hnoi yie zorng, yie zuqv mv deix naaiv, taux a'hnoi yie zuqv wuov deix daaih dongh wuov deix. Liuz nor, mv goiv yienc. Yie buatc mbuo maaih camv dauh nyei oc, maaih ndau skatv oc, yaac fih hnangv nyei oc, laai njiec yaac zorng jienv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiex mingh maaih haaix dauh fai aengx zorng jienv nyei fai, bun meih se zuqv diqv dien oc, se zorng yiemc mv baac yiemc. Mbuo daaih yaac se duqv buatc lengh go nyei, dorh jiex Tin-Hungh zorng deix oc. O, maaih mbuo hnangv hnoi nor, hnoi gengh zorng duqv nzueic haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih hnyouv zorng taux hnangv nor Ziouv Yesu nyei waac-beiv gorngv taux mbuo oix zuqc zorng weic Tin-Hungh. Liuz naaiv mbuo daux gaux diqv dien tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih qaqv oc. O yie mbuo cien oix lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh Ziouv Yesu. Ih hnoi yie mbuo bieqc taux meih Ziouv nyei cing-jaa yinh gu'nyuoz zoux leiz-baaix naaiv weic fu-sux meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Yesu Giduc. Tin-dorngh Diex Ziouv Yesu aac, tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh yie taan meih Ziouv nyei waac, gorngv meih Ziouv nyei leiz, yaac bun jiu-baang doic haih muangx duqv mengh baeqc, se oix zuqc gorngv nyei mienh haih gorngv duqv mengh, cingx daaih muangx nyei mienh haih muangx duqv cuotv, muangx duqv zuqc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv yie, bun yie mbietc qiu duqv zuqc meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv gunv yie mbuo guanh mienh. Dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ok, mbuo buatc hnangv nor mbuo mienh muoz-doic gorngv naaiv jienv nyei mbuo, Ziouv Yesu nyei waac-beiv ninh gorngv taux maaih dauh mienh bieqc cing-jaa yinh naaic, bieqc mingh ninh mv zorng nyungc. Ninh maiv zorng puix yinh nyei lui-houx. A'hnoi yie mingh yaac i norm cing-jaa yinh, yie yaac duqv mingh liuz, yie buatc mv maaih yietc dauh gorngv mv zorng puix cing-jaa yinh nyei mienh, mv maaih yietc dauh. Haaix dauh yaac buatc bieqc cing-jaa yinh naaic gengh zorng nzueic oc. Zorng daaih yaac za'gengh nzueic nyei. Buatc zoux duqv ziex nyungc za'gengh nzueic haic. Liuz mbuo buatc cing-jaa yinh hnangv nor, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv fih hnangv nyei. Ninh gorngv, mbuo bieqc cing-jaa yinh. Naaiv mbuo Ziouv Yesu gorngv nyei cing-jaa yinh se dongh mbuo daaih ceng Tin-Hungh naaiv. Mbuo bieqc Ziouv Yesu nyei cing-jaa yinh se dongh mbuo ceng ninh nyei ziangh hoc. Mbuo bieqc ninh nyei yinh naaiv gu'nyuoz ceng ninh naaiv, mbuo zuqc zorng weic puix Tin-Hungh. Maaih deix ziangh hoc mienh gorngv, Orv, naaic se Ziouv Yesu gorngv waac-beiv mbuo mienh muoz-doic. Waac-beiv fai mv beiv fai fih hnangv nyei oc. Mienh muoz-doic, mbuo doqc deix Ging-Sou mangc liuz mbuo daaih manc-manc Ndo wuov, mangc gorngv mengh deix mangc gaax, zien Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo hiuv duqv. Mbuo mangc Matv^taai Sou 22 zaang oc, mbuo buatc yiem naaiv Matv^taai 22 zaang. Liuz nor, mbuo buatc yiem naaiv 11 mingh taux 12, dongh yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo muangx nor, mbuo doqc mangc gaax ninh hnangv nor gorngv. Yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux hungh diex bieqc mingh mangc, kaeqv mienh ziouc buatc maaih dauh maiv zorng puix yinh nyei lui-houx. Hungh diex naaic, Youz aac, meih maiv zorng puix yinh nyei lui-houx, meih hnangv haaix nor duqv bieqc? Ninh gorngv duqv bieqc weic wuov dauh mienh yaac maiv maaih waac dau oc. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv ndaauv nyei oc, yiem gu'nguaaic doqc jienv daaih ndaauv nyei, mv baac nduov yie haiz mv nangc maaih ziangh hoc fai mv nangc mbienc fai doqc mv nangc liouc fai jienv dien sic naaic naaiv liemh mv gorngv nzengc deix jauv naaiv. Ziouv Yesu gorngv norm waac-beiv, Ziouv Yesu heuc mienh camv nyei bieqc ninh nyei cing-jaa yinh, mv baac bieqc nzengc daaih yiem maaih lamh deix nyanc hnaangx fai nyanc liuz hnaangx fai hnangv nor mbuo mv hiuv. Ziouv Yesu gorngv waac-beiv hnangv. Liuz Ziouv Yesu gorngv bieqc nzoih yinh nyei ziangh hoc, maaih dauh hungh diex ninh cuotv mingh mangc taux bieqc yinh nyei mienh. Bieqc yinh nyei mienh oix zuqc zorng weic puix taux wuov norm yinh. Se gorngv a'hnoi mbuo mingh laai mengh mbuo wuov ni, maengx yie mbuo cingx youz mbuo ni, se gorngv haaix dauh mv taaih ginx norm wuic nyei mienh nyungc mingh nor, hnangv nor mbuo la'guaih zuqv pa'li pa'laaix lui-houx wuov ndau, mingh gaeqv zaangh fai mingh saau lomc saau ndoqv nyei lui-houx la'guaih zuqv jienv ndau mbatc mbiauz lui-houx bieqc yinh nor, mbuo hnamv daaih mangc gaax, mienh camv hnangv haaix nor buatc mbuo nyungc. Mv baac mbuo buatc mv maaih yietc dauh hnangv nor. Buatc haaix dauh yaac zuqv zorng jienv oc. M'sieqv dorn aengx maaih ziex nyungc zorng nyei fangx oc, maaih zorng maaih nqorngv-beu yaac maaih nyaanh limc fai maaih nyaanh limc mv jienv jiex, maaih nyaanh lingh, nyaanh lingh mv jienv jiex, maaih ndiux haaix baac fai ndiux dih daaih nyungc maaih nzoih zungh cau nyei. O, zueiz jienv wuov kaav bangc yie m'normh ndung deix mv deix nor, yie wuov muangx lauh haic aqv, mbuo nyei gu'muangx. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic bieqc cing-jaa yinh nyei leiz. Bieqc cing-jaa yinh nyei leiz mbuo daaih zuqc hnangv nor bieqc. Se gorngv meih mbiaec die yaac mv baac forqv daaih forqv nyei, lui-houx yaac la'guaih zuqv deix lui-houx huv hnangv nor bieqc nor, mbuo hnamv daaih hnangv nor. Longx longx mienh maiv bun mbuo bieqc zungv duqv nyei nyungc. Yie jangx zuqc maaih taux Yunh Jien gorngv norm nyungc zeiv bun yie haih longx nyei. Ninh gorngv ninh maaih dauh Janx mingh saanx oc, mingh taux ninh mv respect fai tongx nimc taux หัวหน้า saanx fai bieiv zeiv nyei saanx. La'guaih zuqv pli plaaix lui-houx hnangv mingh taux, fai njormh zingh dauh fai nor la'guaih mingh taux หัวหน้า saanx gorngv meih zoux hnangv nor zoux. Ninh gorngv yie mv qiemx zuqc respect meih, mv qiemx zuqc hnangv nor taaih meih. Jiex ninh gorngv longx aqv. Ih hnoi meih nyei zuiz aengx ga'hniev diqv dien bun meih nyungc. Mbuo mienh muoz-doic hnangv, mbuo daaih ceng Tin-Hungh naaiv yietc nyungc. Yietc nyungc bieqc Yesu nyei cing-jaa yinh. Ziouv Yesu hiuv duqv taux gorngv mbuo bieqc daaih ceng Tin-Hungh naaiv mv baac mbuo zuqc zorng nzueic diqv dien. Aav dangh mbuo daaih mangc gaax oc, mangc gaax da'nyeic joux waac gaax, mbuo zien-zien mbuo yaac horpc zuqc zorng haaix nyungc fih hnangv. Ih zanc mbuo gorngv taux zorng juqv nyei lui-houx. Mbuo buatc daaih naaiv ceng Tin-Hungh maaih deix mbuo daapc jienv hei ndaetv daaih, hei ndaetv zungv daapc gorngv zungv tong yaac daapc jienv daaih oc. Maaih deix aac, hnangv mbuo yiem mbuo deic-bung duqv nyei mienh muoz-doic, wuov norm deic-bung mbuo haih benx duqv nyei, mv benx nyei nyungc. Maaih deix yiem wuov mbuo zuqv jienv houh nangv fai la'guaih zuqv deix T-shirt daaih ceng Tin-Hungh yaac duqv nyei, weic zuqc wuov nyungc deic-bung daaih, mv baac norm deic-bung naaiv ganh nyungc nyei deic-bung. Naaiv Tin-Hungh ceix fuqv nyei deic-bung, mbuo lui-houx maaih longx nyei, mienh muoz-doic. Mv zuqc daaih dangh gorngv mbuo zuqc nyatv jienv taaih fai nyatv se gauh longx jiex, mv baac mbuo zuqc zorng weic puix deix Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz la'guaih zoux lorqc lorqc forqv forqv nyei mingh ceng Tin-Hungh, maiv zeiz hnangv naaic. Naaiv jienv bun mbuo mienh muoz-doic daaih hnamv taux โดยเฉพาะ hnangv gorngv โดยเฉพาะ mv jiex mienh waac se gorngv ganh ca'lengc nyei mienh naaic, se gorngv mbuo faaux naaiv dorh hnaangx, dorh cingx hnaangx, dorh nzung, dorh Ging-Sou, dorh daux gaux, fai haaix nyungc naaic, dongh mv deix mbuo zuqc longx nyei hnamv mangc gaax, norm ziangh hoc mbuo fai daaih fu-sux Tin-Hungh aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei servant, benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh nyei nouh faaux daaih fu-sux Tin-Hungh, mbuo zuqc zorngv nzueic nyei. Mbuo mv zeiz zorngv weic saeng-hliangx taux mbuo jiu-baang doic, mv baac mbuo zorngv weic Tin-Hungh. Se gorngv ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih mangc mbuo hnangv nor, Ziouv Yesu gorngv nor waac-beiv. Ziouv Yesu gorngv, Ziouv, buatc mienh bieqc nzoih, Ziouv cuotv mingh mangc taux yiem gu'nyuoz yinh nyei mienh, buatc maaih dauh mv puix. Mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo ih zanc mbuo buatc mv zeiz Ziouv cuotv daaih mangc, mv baac doix zuqc ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih mangc buatc, o, mbuo jiu-baang gorngv daaih ceng Tin-Hungh hnangv nor zuqv deix buatc lorz lorz forv forv nyei orqc, hnangv nor nyungc. Mbuo hnamv daaih mienh hnangv nor gorngv, o, deix mienh gorngv haih taaih taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei fai? Mbuo taaih Tin-Hungh yiem hnyouv yiem beic taaih nzengc, zorng zuqv weic taaih Tin-Hungh, zorng zuqv weic taaih ginx Tin-Hungh, weic respect mbuo nyei Tin-Hungh, weic yietv yie jangx zuqc maaih dauh mienh yiem ndau maengc. Tov gorngv jienv mbuox Fuangc Buv oc, wuov Meix Wangc nyei gorx, wuov yiem ndiev maengc. Maaih norm hnoi longh cing mingh taux ninh biauv mingh nziaauc. Longh cing, gorngv dorngc jiex mv baac wuov longh cing mingh taux ninh biauv nziaauc, ninh ziouc mbuox longh cing, Zueiz, zueiz, zueiz naaiv, zueiz naaiv, zueiz naaiv. Ninh ziouc, longh cing ziouc zueiz jienv wuov nor, ninh bieqc biauv, ninh gen zorqv lui dongh naaiv nyatv taaih nyei lui, zorqv nyatv jienv, zorqv lui zutv jienv, zorqv taaih nyatv jienv. Cuotv daaih longh cing mv bieqc hnyouv, longh cing gorngv, O, meih ih hnoi meih mingh haaix fai? Ninh gorngv, O, yie mv mingh haaix. O, nyungc meih zuqv duqv hnangv nor zuqv jienv daaih, meih mingh norm dorngx norm dorngx mborqc. Ninh gorngv, Mv mingh haaix, weic zuqc yie taaih ginx meih. Yie taaih ginx meih. Meih daaih taux nyei biauv nziaauc, yie taaih ginx meih, yie zuqc zorng weic taaih ginx meih nyei lui-houx. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun mbuo daaih hnamv taux norm dorngx. Mbuo daaih hnamv taux mbuo baamh mienh, mv baac mbuo zuqc taaih ginx doic. Mbuo mv zeiz mienh bieqc daaih mbuo la'guaih zuqv deix haaix nyungc ga'naaiv pli plaaix lui-houx fai zueiz jienv mv bun gouv, maiv nangc zeiz hnangv nor. Mbuo hnamv mangc gaax baamh mienh mbuo zuqc taaih ndongc naaiv nyungc. Mbuo nyei Tin-Hungh mbuo hnangv haaix nor taaih nyungc. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo zuqc longc hnyouv nyei zorng oc, longc hnyouv nyei, mv zeiz gorngv oix zuqc zorng ciou zorng dunc, mv baac mbuo zuqc zorng weic puix taux mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh buatc mbuo taux youz mbuo fai laaix mbuo la'lamh lamh mbuo ginv norm ziangh hoc daaih gorngv, O, ih hnoi mbuo zorng jienv daaih taux gaatv deix fangx fai aamx deix fangx nor, o, buatc zorng duqv nzueic duqv nzunc hnangv, maiv aamx fangx maiv buatc aqv. Korv-fiqv jiex liuz. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv mingh mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mouz dauh mbuo bieqc jiu-baang daaih ceng Tin-Hungh oc, mbuo zuqc weic puix deix taaih Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei ninh gorngv taux Ziouv Yesu gorngv, Ziouv bieqc mingh mangc gaax maaih haaix dauh puix fai mv puix. Mbuo hiuv duqv dongh naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ziouv Yesu, mbuo zoux leiz-baaix naaiv, mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc, Ziouv Yesu daaih caux mbuo yiem aqv, mienh muoz-doic. Ziouv Yesu caux mbuo yiem jienv naaiv, mangc mbuo puix fai mv puix. Hnangv nor jienv nyei bun mbuo taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc loz Ging-Sou yiem I^saa^yaa oc. Ninh gorngv, I^saa^yaa mbuo buatc nyei 61 wuov zaang sou oc, mbuo mangc 10 yiemc ninh gorngv taux nyei jauv hnangv haaix nor mbuo, mbuo buatc dongh yiem loz Ging-Sou yaac maaih gorngv duqv longx nyei bun mbuo hiuv duqv taux gorngv hnangv haaix nor zorng sin nyei jauv, hnangv haaix nor zorng mbuo nyei buonv-sin weic puix Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mangc gaax yiem 10 yiemc ninh gorngv, Yie weic Ziouv za'gengh njien-youh, yie nyei hnyouv kaux yie nyei Tin-Hungh maaih orn-lorqc, weic zuqc ninh longc njoux en zoux lui-houx. Ninh gorngv, oc, zoux lui buix jienv, buix jienv yie, longc zoux horpc nyei jauv benx domh lui-ndaauv bun yie buix jienv hnangv siang-laangh ndongc ndongc norm ndongc norm nzueic nyei ningv zorng jienv yaac hnangv siang-mbuangz longc nyei. Siou-setv zorng sin nor, naaiv mbuo mangc gaax dongh deix Ging-Sou ninh gorngv, hnangv mbuo daaih ceng Tin-Hungh naaiv, mv dauh fiev Singx Nzung, mv dauh mienh ninh gorngv, yie weic Tin-Hungh yie njien-youh haic, yie a'hneiv haic Tin-Hungh. Yie zuqc zorng sin hnangv siang-laangh siang-mbuangz hnoi-hnoi daaih ceng Tin-Hungh naaic, yie zuqc zorng jienv daaih weic Tin-Hungh. Zorng jienv hnangv gorngv zipv siang-laangh nor daaih zipv mbuo nyei Tin-Hungh. Zorng jienv hnangv zipv siang-mbuangz nor daaih zipv mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv nor dongh yiemc Ging-Sou mbuo buatc maaih eix leiz nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv Tin-Hungh weic mbuo nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh weic mbuo nyei njoux en, Tin-Hungh dongh korv-lienh mbuo dauh, Tin-Hungh oix buatc mbuo ziangh duqv maaih njang-laangc nyei nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic zuqc mv norm deic-bung naaiv mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnangv nor zoux cingx daaih puix mv norm deic-bung yaac puix mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv mbuo yiem mbuo loz deic-bung wuov zinh ndaangc wuov nyungc, mv gorngv taux wuov nyungc, maaih hnangv nor yaac maaih nyei mienh muoz-doic. Mv baac mbuo yiem naaiv nor mbuo buatc jienv nyei dongh deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv duqv mv nangc gorngv muonc ndongc haaix weic zuqc ziangh hoc zoqc daaih nor mbuo gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic ganh bieqc hnyouv taux gorngv taux mbuo zorng hnangv haaix nor zorng, sin yaac zorng, hnyouv yaac zorng, mbuo lui-houx mbuo yaac zuqc zorng deix nyei mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo faaux naaiv haaix dauh, se gorngv yie ganh nyungc, se gorngv yie la'guaih ธรรมดา zuqc ndau wuov ธรรมดา mingh buonv njaih buonv orv buonv lomc nyei lui-houx faaux naaiv daaih hnangv nor, yie naaiv zunh doz dapc nyei hei la'guaih dapc deix ndau wuov za'ndoqv tong nzengc faaux naaiv daaih nor, yie ganh daaih mbuo mv oix mangc nyungc. Naaiv jienv nyei, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo yiem mienh camv nyei mbu'ndongx nyei ziangh hoc, naaiv Yesu nyei cing-jaa yinh aqv. Ih hnoi naaiv, aeqv, mbuo zuqc mangc gaax hnangv nor weic zorng nyei sin naaiv puix deix Ziouv Yesu nyei cing-jaa yinh. Mbuo mangc, mbuo aengx mangc yiemc Matv^taai Sou mbuo mienh muoz-doic. Matv^taai Sou mbuo yaac buatc Ziouv Yesu gorngv deix maaih eix leiz nyei Ging-Sou yiem naaiv oc, bun mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor puix oc, zoux puix Yesu. Ninh yiem 27 wuov yiemc, wuov zaang sou mbuo buatc yiem naaiv 35. 35 mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv taux ninh gorngv, ninh mbuo zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax, aengx zorqv ninh nyei lui-houx daaih ndouv mangc gaax, ndouv weic bun nqoi. Mbuo hiuv duqv nyei, zoux haaix nyungc mv yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv? Mv yiemc Ging-Sou se bun mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zungv mv yiemc lui-houx naaiv. Wuov norm ziangh hoc naaic benx jaaix haic nyei lui-houx. Ziouv Yesu mingh gorngv Tin-Hungh nyei waac, Gaa^li^li Mungv mingh mingh daaih daaih, Ziouv Yesu zorng nyei zuqv nyei naaiv, mbuo buatc, mbuo mv buatc, ih zanc mbuo buatc mienh waac fangx hnangv nor naaiv, Ziouv Yesu zuqv nyei lui-houx benx jaaix nyei. Weic zuqc ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc, ninh zorng zuqv jaaix nyei liuz, wuov zanc hnoi ninh mbuo zorqv Yesu mingh ding wuov ziepc nzaangc jaax. Ding jienv nyei ziangh hoc, maaih deix gorngv, zuov Yesu daic mingh mbuo yietc laanh betv deix daaih dorh jienv nzuonx mingh longc, weic an jienv biauv. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zorqv Yesu lui-houx mingh yietc laanh longc deix weic zoux buv fai zoux haaix nyungc mbuo mv hiuv, mv baac ninh mbuo gorngv hnangv nor naaic waaic nzengc aqv. Aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu lui-houx jaaix haic, ninh mbuo zuqc zorqv longx nyei njiec daaih mv bun waaic. Aeqv, mbuo ndouv dingc mangc gaax, haaix dauh duqv nor duqv ziangh deix nyei weic dorh mingh zorng sin nzueic. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc yiemc Ging-Sou naaiv maaih eix leiz bun taux mbuo hnangv nor, mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo mv hnamv taux dongh deix eix leiz. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo faaux naaiv zunh doz fai? Mbuo faaux naaiv gorngv Tin-Hungh nyei waac fai? Mbuo yiem wuov ndiev fai? Yiem wuov jiex fai? Yiem wuov huaav haaix ndau fai? Mv baac mbuo bieqc Yesu nyei cing-jaa yinh. Leiz-baaix hnoi mbuo jangx jienv, mbuo daaih weic bieqc Yesu nyei cing-jaa yinh, mbuo zuqc zorng puix Yesu. Aeqv, yaac zorng weic puix taux norm cing-jaa yinh. Mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic da'yietv mv joux waac mbuo jangx jienv, mbuo bieqc Yesu nyei cing-jaa yinh mbuo zorng deix. Zorng deix mv zuqc zanc-zanc gorngv zuqc nyetv jienv taaih ndongc haaix, zorng siang-lui siang-houx mv nangc zeiz hnangv naaic, mv baac mbuo zuqc zorng puix deix nyei. Se gorngv mbuo faaux mv ndaangc zunh doz fai dorh gong nyei mienh, mbuo nyatv jienv ba'yaauc nyei, nyatv jienv taaih nyei, zorng jienv ba'yaauc weic zuqc mbuo weic benx Tin-Hungh nyei gong wuov hnoi aqv. Mbuo zuqc liuc leiz deix jauv jienv nyei bun taux mbuo Mv baac mbuo mangc, mbuo mv daan zorng mbuo beih zaangc oc mienh muoz-doic, mbuo yaac zorng hnyouv fih hnangv nyei mienh muoz-doic. Mbuo liemh beih zaangc, mbuo zorng ziangx mbuo beih zaangc, mbuo zorng hnyouv aqv mienh muoz-doic. Hnangv ih zanc nor mbuo buatc zorng hnyouv yaac gauh jienv jiex zorng beih oc. Buonv-sin nyei jauv se maaih ziangh hoc mbuo zorng duqv yaac longx nyei oc, zorng duqv se bun mienh hiuv duqv, zorng duqv mbuo zuqc zorng hnyouv, hnyouv nor zuqc zorng taux duqv. Mbuo buatc jienv nyei dongh hnangv, dongh mv deix Ging-Sou mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic mbuo zorng hnyouv nzueic weic fu-sux taux mbuo nyei Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc yiemc yiem naaiv Da'yietv Bide Sou, buatc yiem da'3 zaang yiem da'4 mingh taux da'6 ndaauv diqv dien nyei. Ninh gorngv, yiem naaiv ninh deix Ging-Sou ninh gorngv, daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz. Hnyouv se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zinc, ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh sienx kaux ninh wuov deix m'sieqv dorn. Ninh gorngv hnangv naaiv nor zorng nzueic. Ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo nyei nqox gunv, hnangv Saalaa muangx Apc^laa^ham, heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Se gorngv meih mbuo zoux horpc yaac maiv gamh nziex haaix nyungc, meih mbuo ziouc zoux ninh nyei sieqv oc. Ninh gorngv yiem naaiv Saalaa, Apc^laa^ham nyei auv, zorng nzueic. Ninh gorngv zorng gu'nyuoz hnyouv nzueic. Hnyouv zorng nzueic nyei, zorng nzueic hnangv nor haih zorng duqv bun mienh buatc. Mbuo zorng hnyouv nzueic mienh haih buatc. Mbuo zoux nyei sic mienh haih buatc. Mbuo zorng hnyouv mienh mv buatc, mv baac mbuo zoux nyei sic nzueic nyei cuotv daaih mienh buatc. Hnangv nor jienv nyei ninh gorngv taux Saalaa mv dauh janx-muangz naaiv, Apc^laa^ham nyei auv, ninh heuc Apc^laa^ham zoux ziouv. O, mbuo mienh muoz-doic, yie tov naaic joux mbuo mienh muoz-doic, mbuo haaix dauh mbuo nyei auv heuc mbuo zoux, o, ih hnoi meih gengh zoux ziouv aqv, zoux yie mbuo nyei biauv-ziouv ong nor, fai zoux biauv-ziouv, mbuo gorngv jiex nyei fai? Yie kungx haiz mbuo gorngv dauh ong fai dauh ga'naaiv mangc fai nyungc haaix nyungc fai gorngv cuotv jiex nyungc mbuox daaih oc. Bun jienv hnangv. Maaih deix ziangh hoc mbuo hnangv nor, weic zuqc mbuo mv gaengh duqv zorng mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv gaengh duqv zorng mbuo nyei hnyouv nzueic daaih, mbuo heuc, o, maaih deix yie haiz mbuo gorngv, o, nyei mueiz-dorngh hnangv ni fai oc, jienv-jienv yaac horpc zuqc heuc nyei, aeqv, yaac horpc zuqc taaih nyei, horpc zuqc bun mbuo nyei nqox zoux mbuo nyei ziouv, horpc zuqc taaih ginx ninh mbuo, horpc zuqc zoux nyei, ninh mbuo yaac zuqc zoux nyei, horpc zuqc mbuo taaih ginx nyei, mbuo yaac zuqc taaih ginx nyei, mienh muoz-doic. Hnangv Apc^laa^ham nyei auv heuc Apc^laa^ham zoux ziouv nor, mbuo mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc, mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc maaih nyei, heuc hnangv nor yaac maaih nyei, mv baac mbuo longx nyei ziangh hoc, mbuo zuqc taaih ginx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, benx mbuo nyei ziouv dorh mbuo nyungc. Mbuo haiz jienv nyei, mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc nor mbuo kuqv deix mv joux waac. Mbuo buatc ndaangc, yie tov gorngv norm nyungc se maaih dauh mbuo mienh yiem Janx-Laauv deic-bung. Se gorngv mbuo oix yie gorngv mbuox yaac duqv nyei, mv baac yie lueic mv gorngv mbuox. Ninh nyei nqox zuqc mingh สัมมนา. Ninh nyei nqox mingh สัมมนา nyei ziangh hoc, liuz, mv dauh ninh nyei auv nyei die benx butv-zoih mienh yiem biauv. Ninh mbuox ninh nyei sieqv gorngv, Sieqv, ih hnoi yie bun 1 กิโล jiem meih. 1 กิโล jiem naaic yie bun meih, bun jienv meih bangc ih zanc meih nyei nqox mingh สัมมนา naaiv meih biaux aqv. Biaux mingh, bun ninh nzuonx daaih lorz mv buatc meih, mv zuqc longc ninh zoux meih nyei nqox. Ninh haiz mv joux waac, ninh caux ninh die nzaeng yietc ciangv jaax liuz, ninh gorngv, Die, jiem nyaanh yie haih lorz duqv aengx gauh camv 1 กิโล yaac duqv nyei. Mv baac yie nyei nqox dongh yie mv dauh nqox naaiv, se gorngv yie mv longc, yie mv haih lorz mv duqv aqv. Yie mv dauh nqox naaiv benx da'yietv yie nyei maengc. Liuz hnangv nor ninh gorngv mbuox ninh die, Meih maaih jiem maaih nyaanh, meih gunv siou jienv meih, meih ganh longc. Yie mv longc meih nyei jiem, mv longc meih nyei nyaah. Yie daaih longc nyei nqox hnangv. Ninh zuov 2 hnyangx, ninh nyei nqox nzuonx daaih. Ninh nyei nqox nzuonx daaih dorh jienv. Mv zeiz, mv zeiz, tov zuiz. Ninh aengx mingh taux wuov jiex ศูนย์สัมมนา wuov norm ศูนย์ wuov, mingh taux ninh nqox yiem wuov, juqv hlaax nyieqc liuz, ninh mbuo nzuonx Viengv Janx daaih, taux jienv yietc jauv biaux jiex daaih, ih zanc yiem wuov ndiev California. Wuov dauh mienh, mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv taux gorngv, aa die nyei jiem mv ndongc nyei nqox gauh jaaix. Nyei nqox gauh jaaix jiex meih naaic 1 กิโล jiem nyungc. Mbuo hnamv mangc gaax mv dauh mienh aqv. Aeqv, ninh mbuo gorngv mv dauh m'sieqv dorn aqv, benx jiem nyei m'sieqv dorn nyungc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic daaih hnamv, daaih corng mangc gaax. Mbuo nyei nqox naaiv jaaix nyei mienh muoz-doic, lorz mv duqv aqv. Lorz haaix zinh ndaangc mbuo gorngv nzueic nziex haih duqv, mv baac hnyouv aqc nyei nyungc. Mbuo zuqc taaih ginx mbuo nyei nqox. Gaax nqox yaac zuqc hiuv duqv taaih ginx mbuo nyei auv fih hnangv nyei. Se gorngv kungx auv taaih ginx nqox se mv nangc zeiz, mv baac zuqc laanh taaih laanh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zorng nzueic se dongh mv dauh aqv. Mv dauh naaiv ninh maiv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh haih zorng duqv ninh nyei hnyouv ndongc naaic nzueic. Ninh gorngv mbuox ninh die, jiem se meih ganh longc. Yie nyei nqox daaih yie ganh longc, yie yaac mv longc meih nyei jiem, yie yaac mv guangc nyei nqox. Gunv ninh mingh สัมมนา, yie haih mingh lorz ninh fai ninh haih nzuonx daaih lorz yie, naaiv daaih nyei nqox. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo daaih hnamv mangc gaax mv deix jauv. Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu oix mbuo zorng nyungc hnyouv ndongc naaiv nzueic bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc yiemc oc. Mbuo aengx mangc yiemc wuov Ti^mo^tai Sou, maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv jiex nyungc oc, hnamv jiex nyungc taux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Maaih deix mbuo haiz mv nangc horpc doic nor, mbuo gorngv, meih biaux nqoi, meih mingh nqoi nor, yie kuh yiem nyei. Maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor hnamv nyei, mv baac hnangv haaix yaac baac, mbuo zuqc zorng mbuo nyei hnyouv daaih hnamv taux mbuo nyei nqox, taaih taux mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Liuz nor mbuo mangc da'nyeic zaang, da'yietv Ti^mo^tai Sou, da'nyeic zaang 10 yiemc mangc gaax, hnangv nor gorngv taux dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, m'sieqv dorn oix zuqc zoux kuv sic weic zorng ganh. Naaiv se puix nyiemc sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn zoux nyei sic oc. Mienh muoz-doic, Ging-Sou hnangv jangx gorngv taux mbuo m'sieqv dorn gauh camv deix nyungc. Mienh muoz-doic, yaac jienv nyei bun taux m'jangc dorn yaac bun taux m'sieqv dorn. Maaih Ging-Sou camv nyei gorngv taux mbuo m'jangc dorn oix zuqc zoux benx kuv m'jangc dorn, yaac zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor taaih ginx m'sieqv dorn weic mau nyei mienh. M'jangc dorn maaih nyei, mienh muoz-doic, mv baac ih hnoi gorngv taux diqv dien mbuo m'sieqv dorn gong, Tin-Hungh oix bun mbuo m'sieqv dorn zorng hnyouv gu'nyuoz nzueic hnangv Aa^laa^mbaa^ham nyei auv benx Aa^laa^mbaa^ham nyei sieqv. Ninh gorngv, se gorngv mbuo zorng hnangv Saalaa nor, mbuo benx ninh nyei sieqv nyungc. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo benx Aa^laa^mbaa^ham nyei sieqv nyei fai? Aamen nyei fai? Zoqc, heuc m'sieqv dorn, heuc m'jangc dorn aamen nor, hnamv daaih camv nyei. M'sieqv dorn aamen nor zoqc nyei. Se hnangv haaix yaac baac, mbuo zorng mbuo nyei hnyouv, zorng mbuo nyei hnyouv daaih weic puix Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo maaih nyungc hnyouv yiem naaiv seix zaangc weic oix bun mbuo maaih baengh orn, maaih orn-lorqc nyei fu-sux Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen mbuo bun mienh mv mangc aiv taux mbuo, mbuo nyei Ziouv Yesu, mv mangc zaanc taux mbuo Ziouv Yesu, mbuo zoux haaix nyungc maaih yietc nyeic. Hnangv jangx mbuo gorngv ndaangc, mbuo bieqc yinh, Ziouv Yesu nyei yinh, mbuo yaac zuqc zorng lui zorng houx daaih weic puix norm yinh. Liuz nor mbuo yaac mv deix zaan zorng yinh zorng lui houx hnangv, mbuo zuqc yaac zorng hnyouv fih hnangv nyei puix taux mbuo benx taux Yesu mienh. Ninh gorngv taux hnangv nor, mbuo mangc yiemc oc, Ko^lo^si Sou. Mbuo mangc Ko^lo^si Sou da'faam zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc. Yiem yiemc Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Ninh gorngv, laanh nyangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor, laanh guangc bun laanh. Hnangv zanc nor oc, 14 yiemc ninh gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv nyei sic zunh yunh nzengc mbuo baamh gen. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo yiem Yesu nyei nza'hmien gu'nyuoz mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv. Zorng aqv, mbuo zorng hnyouv ndaauv, zorng hnyouv suonc, zorng hnyouv jangx. Hnangv nor bun Tin-Hungh duqv njang-laangc yiem mbuo jauv-mienh. Mienh muoz-doic, yiem naaiv mingh wuov, bun mbuo mienh muoz-doic jangx jienv, mbuo maaih i joux waac jienv nyei yiem naaiv. Da'yietv nyungc, mbuo bieqc naaiv cing-jaa yinh, mbuo bieqc daaih ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc jangx jienv naaiv bieqc Ziouv Yesu cing-jaa yinh. Mbuo hnoi zorng nyei lui-houx mingh cing-jaa yinh, se gorngv mbuo haih benx duqv mbuo zorng hnangv nor yaac yaauc nyei mienh muoz-doic. Liuz se gorngv mbuo zorng mv duqv mv baac, se gorngv mbuo siangx zorng mv duqv lui-houx, mbuo zorng hnyouv. Zorng hnyouv mienh mangc mv buatc, mv baac mbuo zoux nyei sic cuotv daaih longx mienh mangc duqv buatc nyei mienh muoz-doic. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic ih hnoi Ziouv Yesu nyei waac oix bun mbuo haiz taux dongh mv deix. Liuz mv baac maaih i joux nzutv norm waac bun taux mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, zorng puix bieqc Yesu nyei cing-jaa yinh nyei lui-houx. Mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh mbuo zorng puix bieqc Yesu nyei cing-jaa yinh. Da'nyeic joux wuov gorngv zorng hnyouv nzueic, naaiv se benx jaaix nyei, maaih jaax-zinh nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo zorng hnyouv nzueic benx jaaix nyei, benx maaih jaax-zinh nyei. Ga'naaiv yiem mbuo Yesu mienh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, O, yie mv gaengh duqv Yesu yiem yie nyei maengc, yie mv hiuv duqv hnangv nor haih zorng Yesu yiem nyei hnyouv. Yie oix jiex wuom nyei leiz ni, maaih wuom nyei oc. Ih zanc naaiv maaih wuom bun mbuo jiex wuom nyei leiz. Haaix dauh gorngv yie oix jiex wuom nyei leiz, cuotv daaih jiex leiz duqv nyei. Liuz haaix dauh gorngv, O, yie haiz aqc duqv zorng nyei hnyouv fai aqc duqv hnamv maaih ziex nyungc la'nyauv haic yiem yie nyei maengc, oix tov tengx daux gaux nor yaac duqv nyei oc. Se gorngv dangh wuov, wuov leiz-baaix nyei mienh tengx mbuo daux gaux, zuqc mbuo lengc jeiv cuotv ndau daaih souv jienv tengx ninh mbuo, tengx mbuo daux gaux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dieh norm tiv mbuo zoix buangh jiex oc, mienh muoz-doic. Laengz zingh camv.